West Karbi Anglong District, Jengkha Theso Terang arong kedo Sardokpo Ronghang Memorial Academy School along Jharkhand pen kevang Children Park a school atum pen Jengkha Sardokpo Ronghang Memorial Academy School athanbang atum pen cultural exchange aphuthak chethan chimun amei padopon. Labangso along kacherapdun NGO atum lake CHD Group, Edward and Cynthia Institute of Public Health, Rotary E-Connect lapen Kantar atum ahin pen cherap chetudun. Lapen kacharli a-osomar atum pen chingki chethanpon. Lapen ason ason kapathu asai sitame than tekang. Labangso along kachetongdun Sardokpo Ronghang Memorial School Principal Mohesh Ronghang, Purno Ronghang, rat sai klembangphu Miss Basmoti, Siddharth lapen Silandra teacher, Children Park School atum chetongdun. Lapen alanglitum aphan karjupon ahut nangkepachinidun ke lapuson henlo. Children's Park pu a school pensi vanglo. Alanglitum nelitum a school along kevang athepi abangke, alanglitum a school pen nelitum a school cultural exchange mate student atum pen kosonsi, teacher atum pen kosonsi kachethan kachimum, hadak Jharkhand along kosonsi kachethan kachimum, halabangso aphuthak kachethanji aphansi alanglitum vanglo. Lake kechengsi alanglitum Jharkhand pen dak nelitum Sardokpo Ronghang Memorial Academy a school along kevang athepi en pen alanglitum non puthot alanglitum ladak nelitum a school along nangkethan tekang, ba nelitum sitame kachethan long abang lahai helo. Ma'am ने सोचा और हमें कनेक्ट किया और हमें बहुत अच्छा मौका मिला है महेश जी के स्कूल में आकर teacher exchange programme के तहत हम वहाँ अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, यहाँ से हम महेश जी के स्कूल से काफ़ी सारी चीज़ें हम सीख कर जाना चाहेंगे, ताकि हम अपने स्कूल में बच्चों को वो सारी चीज़ें दे सकें, क्योंकि हम वहाँ पे ट्राई लैंग्वेज पे बच्चों को पढ़ा रहे हैं। अपना खुद का जो लैंग्वेज है, वो लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश तो है ही, और यहाँ के कल्चर को और यहाँ की समझ को समझ कर वहाँ पे मतलब किस तरह से बेहतर ढंग से हम अपने बच्चों को जो कि यहीं से हम लोग खरीद के ले जाते हैं। लेकिन ये ताज्जुब हुआ कि आज भी हम लोग जब स्कूल में गए तो काफ़ी बच्चियां जो है एकदम उनका इच्छा है कि हम भी आर्चरी करना चाहते हैं, लेकिन हम लोग को कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, जबकि सामान हम यहीं मणिपुर से, असम से, गुवाहाटी में भी अवेलेबल है, यहाँ से लेके जाते हैं हम लोग झारखंड। लेकिन यहाँ के लोग उन सब चीज़ों से भी अनभिज्ञ हैं, तो यहाँ उनको बता के भी हम लोग को अच्छा लग रहा है। और बच्चे भी अभी आज काफ़ी उत्साहित थे, हमें छोड़ने की कोशिश नहीं कर रहे थे, तो हम लोग को भी बच्चों के साथ और मन लग रहा था, उनसे भी बहुत कुछ सीखने का भी मन कर रहा था। और कई बच्चों ने तो ये भी कहा कि हम लोगों को जो है वहाँ की आदिवासी जो है Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.